Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ног медицинон лӕггад фӕзынд республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Ныр уӕм пайда кӕнын райдыдтой тромбоциттӕй хъӕзныг плазмӕ. Уый фӕрцы хос цӕмӕн кӕнынц, уый фӕдыл у нӕ исӕн къорд ӕрмӕг. Тромбоциттӕй хъӕзныг плазмӕ медицинӕйы пайда кӕнын райдыдтой арӕхӕй-арӕхдӕр. Тромбоциттӕ кӕмӕ бафтауынц, уыцы сӕрмагонд туджы плазмӕ бауадзынц уӕраджы ӕрхӕджы. Ацы процедурӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры кӕнын райдыдтой дыууын ӕртыккӕгӕм майӕ фӕстӕмӕ. Процедурӕ фӕцырддӕр кӕны уӕраджы регенерацийы процесстӕ, аиварс кӕны рыст ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕны ӕрхӕджы функцитӕ. Если повреждение не выражено, не требует оперативного вмешательства, то плазмотерапия, проведенная курсом, может существенно облегчить состояние пациента и в том числе в некоторой степени способствовать восстановлению поврежденных элементов. Плазмотерапияйӕ пайда кӕнынц алыхуызон цӕфтӕн хос кӕнынӕн дӕр. Пациенттӕй туг сисынц тугдадзинӕй, уый фӕстӕ дыууӕ минут банхъӕлмӕ кӕсы ӕрхӕджы мидӕг инъекци саразынмӕ. Ацы рӕстӕджы ног препарат сцӕттӕ кӕнынц нырыккон центр ИФУГ-ӕй фӕрцы. У пациента берется порядка 10 миллилитров крови из вены в области локтевого сгиба. 10 миллилитров – это количество крови, необходимое для проведения одной процедуры. То есть одна инъекция, один сустав. Къуырийы дӕргъы ацы процедурӕ ӕххӕст кӕны травматолог Козаты Дмитрий. Уый ныронг сарӕзта 18 инъекцийы. Судзин скӕныны бынат бандзыг кӕнынц анестетикы фӕрцы. Уымӕ гӕсгӕ пациент рыст нӕ фӕхаты. Козаты Дмитрий пациенттӕн ныр рацыдысты дыккаг процедурӕ ӕмӕ сӕ рыст бӕрӕг фенцондӕр фыццаг инъекцийы фӕстӕ. Мӕхи хуыздӕр фӕхатыдтӕн, фӕсабырдӕн. Мын дыккаг хатт аразы, йӕ дӕр низ фӕхатыдтӕн. Бынтон раг къухи чонӕ мын сарӕзта. Ӕмӕ гыццыл фӕсабырдӕр ерыс дӕр. Уый мын операциягонд у. Мӕ иннӕ тынг рисс. Ӕхсӕв дӕр мын тынг рысти. Мӕ ӕхсӕв мын фӕсабырдӕр уже хатын, что фӕсабырдӕр. Мӕ раг риссы херын иу дыууӕ азы бӕрц. Мӕ Ӕрсадтам ма мын ӕд рафыста хостӕ курс. Мӕ уыдон балнысты. Мыстедами мӕ хос нимукан систа размӕ. Мӕнӕ козаеве шарамын бирӕ. Мӕ дамджы дӕр дис мӕ мын сужин сарӕзта. Иу цыппар бой размӕ. Мӕ мын ериннӕ та повторно хъавын хъуамӕ сараза. Мӕ ламысты ушетты фӕстӕ кӕннӕ хуыздӕр кӕна, уӕдта ми операци хъӕуы. Цъус фӕхуыздӕр ис, уый сӕм мӕ нӕ уагъта ӕмӕ сӕм бауагъта. Плазмӕйӕ пайдагӕнӕн ис хицӕн курсытӕм гӕсгӕ. Арӕхдӕр процедурӕ саразынц къуыри иу хатт, ӕдӕппӕтӕй бахъӕуы ӕртӕ кӕнӕ фондз процедурӕйы. Хос кӕныны схемӕ алы пациенттӕн дӕр вӕййы сӕрмагонд. Дохтыртӕ йӕ бацӕттӕ кӕнынц пациентты диагнозмӕ гӕсгӕ. Если имеются начальные изменения, начальная степень артроза, к примеру, то эффект будет, естественно, более продолжительный. Но все же рекомендуется проводить курсы плазмотерапии хотя бы раз в год. Раз в год. Если явление артроза более выраженное, эффект он не такой продолжительный, в этом случае желательно курс повторять каждые полгода. Цӕгат Кавказы федералон зылды ахӕм медицинон лӕггӕдтӕ кӕнынц сӕрмагонд клиникӕты. Курс рацӕуыны аргъ у 15 000 сомы. Республикӕйы цӕрджытӕн та ӕнӕаргъӕй сӕ бон у рацӕуын республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Уый тыххӕй бахатын хъӕуы травматологийы хайады травматолог Козаты Дмитримӕ. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера информацион рауагъд абон. Знауыры районы кусынц фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныныл, куыстытӕ ӕххӕст кӕны бынӕттон цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад. Йӕ архайды тыххӕй у Оттоты Аленӕйы репортаж. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ рывнӕлдтой районы администрацийы къухдариуӕгадмӕ хъӕуты цӕрджытӕ цы куырдиӕттӕ балӕвӕрдтой, уыдоны ӕххӕст кӕнынмӕ. Ныридӕгӕн фӕндагаразджытӕ кусынц мидӕггаг Цъурбисӕй Гаситы сыхмӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ фӕндаджы арӕзтадмӕ рӕвнӕлдтой дыууӕ боны размӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ уыдонӕн бантыст хуырдур ныккалынмӕ сӕмраст кӕнын. Фӕндагаразджытӕм ма баззад дыууӕ боны куыст бакӕнын ӕмӕ цӕттӕ уыдзӕн эксплуатацимӕ. Фӕндаджы дӕрддзӕг у иу километр. Уыцы иу рӕстӕджы ма аразджытӕ аразынц ноджыдӕр иу ахӕм фӕндаг, уый та у 700 метры. Ам сӕ куыст куы фӕуой, уӕд та ахиздзысты Зӕдбадӕны хъӕуы фӕндаджы арӕзтадмӕ. Бирӕ цӕрджытӕ дзы нал ис, цыппор сӕрӕгмӕ. Наркодиодзойн байдайынц. Гыццыл цыхта чи сты, уыдонмӕ сӕ уыдоныл зилӕн мӕнӕ къӕвдаты размӕ райдыдтам кусӕн, стӕй къӕвдатӕ нӕ нал бауагътой, иу бон бакуыстам миадмӕ, 2 бон та ерын кусӕм. Хъорнисы сельсоветы дарддӕр кусджыстӕм Зӕдбадӕны хъӕуы, уым дӕр гыццыл цыхта баззади, кӕсытӕм фӕндаг нӕй. Дарддӕр кусджыстӕм Худабули Молдайы фӕндагыл. Уым дӕр тынг ӕвзӕр уавӕры сты фӕндӕгтӕ ӕмӕ сӕ сремонт кӕнын хъӕуы. Уый фӕстӕ ахизыстӕм Зилеты сельсоветмӕ, Тъилианы хъӕумӕ. Тъилианы хъӕуӕй куы фервӕзӕм, уӕд Дидинджынӕй хонс, раздӕр Георгий хуыдтой, фенӕ Дидинджы хонсмӕ. Ардыгӕй дӕр хъостыр басадис ӕмӕ сӕ фӕндагмӕ ӕркӕсӕм, ӕмӕ уырдӕм дӕр ахизыстӕм. Зилеты сельсоветы фӕстӕ та Терегоны сельсоветы дӕр ис, сорта нын водозабор кӕми Бухаури комӕй хонс, ардӕм дӕр фӕндаг тынг ӕвзӕр уавӕри мӕ уый кӕнын, уый дӕр ремонт кӕнын хъӕуы. Уый фӕстӕ ахизыстӕм Болтайы сельсоветмӕ. Мӕ уым дӕр шалдар фӕндаг ис, шалдар сыхаджы ис, кӕсытӕм фӕндаг нӕй мӕ адон дӕр саразысты. Уӕлдай тынгдӕр цӕрджытӕ тыхстысты ӕвзӕр боныгъӕдты рӕстӕджы, уӕнгтыл куыд фистӕгӕй, афтӕ автотранспорт дӕр хызт зынтӕй. Стӕй дзы ис ахӕм фадыг ӕмӕ йыл гӕвда бон ахизӕн нӕ вӕййы. Ацы бынаты аразджыты бахъӕудзӕн ставд хуыр фылдӕр ныккалын ӕмӕ йӕ ныннӕмын сӕрмагонд техникӕйӕ. Ныр сӕ фӕндаджы уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый хъӕуы цӕрджытӕн у ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ сӕ нал хъӕудзӕн ӕдхӕссинӕгтӕ фистӕгӕй цӕуын. Тынг дзӕбӕх аразынц, архайынц, мӕнӕ чи кусы, уыдон иуылдӕр сӕ сӕрыл бирӕ хорзӕй, дзӕбӕхӕй суой. Мӕ ба йӕ чи аразын кӕны, начальство иуылдӕр хистӕрӕй кӕстӕрмӕ бузныг, стыр бузныг, мӕнӕн кӕй сарӕзтой, мӕнӕн кӕй аразынц ӕндон. Махмӕ мӕнӕ гыццыл къӕвда дӕлӕ уырдыги алӕмӕ нал ссыдис машинӕ. Нӕ хъӕуы бауромай мӕ цӕфӕн сауӕй къахӕй. Цъус-иу нӕм ссӕуӕн дӕр нӕ уыди, машинӕ нӕм нӕ хызти, дӕлӕ ӕфкъатисти рбарынцӕнӕ сыфӕдайккам дӕр нӕ зонӕм зымӕг. Нӕ хистӕртӕн чи аразы, уыдонӕн чи батыхст, уыдон дӕр бирӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фӕндагаразджытӕ фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы районы иннӕ хъӕуты фӕндӕгтӕ дӕр сцалцӕг кӕнын. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Уӕрӕсейы культурӕйы республикон фестивалӕн арӕзт ӕрцыд гала-концерт, хайад дзы райстой ӕвзарӕн турты фӕуӕлахизуӕвӕг сфӕлдыстадон коллективтӕ. Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд гала-концерт Уӕрӕсейы культурӕйы дӕсӕм республикон фестивалы фӕлгӕтты. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгты цӕдис Россотрудничествойы ӕххуысӕй. Фестиваль – это не только напряженная подготовка, многочасовые репетиции, предконкурсные хлопоты и тревоги, но и возможность увидеть себя со стороны. Это стимул к совершенствованию и творческие находки. Гала-концерт баконд ӕрцыд гимназ Альбион-ы хореографион коллективы номырӕй. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Дзабиты Екатеринӕ. Мадзалы хайад истой сфӕлдыстадон коллективтӕ, уыдон ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр категоритӕм гӕсгӕ систы ӕвзарӕн турты уӕлахиздзӕуттӕ. В семье мы все как будто прутья, и веник связанный тугой. Сплелись да так, что не раскрутишь. Опасны, на пути не стой. Пролетают годики, жизнь не сахар и мед, никто замуж не берет. Мадзалы кӕрон алы хайадисӕг дӕр хорзӕхджын ӕрцыд зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй, кӕцытӕ сын бакодта мадзалы ӕрвылазон спонсор компани Мегафон. Кокойты Анжела, Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг сты фестиваль Эврикайы уӕлахиздзаутӕ. Иууыл хуыздӕр докладты автортӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Иннӕтӕн та лӕвӕрд ӕрцыд хайадисӕджы сертификаттӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны фӕбӕрӕг сты фестиваль «Эврика» 2021-ы номинанттӕ ӕмӕ уӕлахиздзӕуттӕ. Фестивалы хайад райсыны нысанӕн сӕ куыстытӕ бавдыстой 80 хайадисӕгӕй фылдӕр. Секцион рабадтыты хайад райстой 75-ӕй ӕмӕ уый фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фӕбӕрӕг сты фестивалы номинанттӕ ӕмӕ уӕлахиздзӕуттӕ. Сфӕлдыстадон галуаны директор Джиоты Арианна банысан кодта, зӕгъгӕ, фестивалы хайадисджытӕй алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хайадисӕджы сертификат. По согласованию с Министерством образования свои сертификаты ребята получат на школьных мероприятиях. Но сегодня в зал пришли не все 75 участников, а их небольшое количество. Это ребята, которые стали победителями и номинантами фестиваля «Эврика-2022». Но мы знаем, кто занял у нас первые места, вторые и третьи. Сегодня жюри, уважаемые наши гости, должны определить, кто же получает гран-при фестиваля. Мадзалы рӕстӕджы жюрийы уӕнгтӕ байхъуыстой номинантты докладтӕм ӕмӕ уыдон хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзӕуттӕ. Век телевидения и интернета современные дети читают мало. Роль книги в их жизни стала мала. Я определился задачами исследования. Изучить специальную литературу о пользе чтения и рассказать об этом одноклассникам. Провести опрос среди одноклассников, проанализировать результаты, подтвердить или опровергнуть гипотезу результатами анкет, познакомить одноклассников с увлекательными играми и упражнениями для повышения качества чтения, разработать способы увеличения интереса к чтению. В ходе проведенного исследования я получил новые качества. Когда мы постоянно читаем, получаются конкретные навыки. Чтение уменьшает стресс, поможет нам избавиться нам от бессонницы. Эврика 2021 фестивалы хайадисджытӕн радтой фыццӕгӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы сертификаттӕ. Гран-при та лӕвӕрд ӕрцыд гимназ Альбион-ы ахуыргӕнинаг Кокойты Денисӕн. Уый райста 5000 аргъ сертификат ӕмӕ стынӕ чиныгуӕйгӕнӕн дуканиты литературӕ балхӕныны нысанӕн. Мы тебя поздравляем, желаем больших успехов и удачи. Вот такой интересный сертификат. До магазина донесешь, а обратно с книгами домой. Это тебе. Поздравляем. Ахуырады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гасситы Натали бузныджы ныхӕстӕ загъта сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕн, ахӕм цымыдисон фестиваль кӕй сорганизаци кодтой, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.